Отем барбела бүкүлдүк барбелер кеже республикага ырыя күнүн белетиях мен бүтүнөн бүгүн астыда беги ылжыт бүтүн кете кепстеп токурдук. Жүй ырыя клубун халаячты Алексей Калининский улун калыксы бүгүн бир түрүп тер ачтыр жүй астырдан. Жүй астырдан. Тонжа бу ырыя бүт күнө чуга хата чуга ханыхар. Бүгүн эле сөтө бүтүн күрөш бүгүн билиндер дебет отон же бу латер эхмет тухан тер бокка кахан канна мустуктары. Онтон ырыя күнө быйыл бес сылын өтүлдү. Олата 2013 жылдагы бастакы үрөгүнө триумф спорт комплекске ытылдан турар. Аны БНВК сага көрдөрбүтө полностью бетин программатыгар. Вот онотон касылайы бул үрөгүнө республика бытыяр ытылдан далаана кеңен кыттачыта элбен ырыта тоюга үксән ерипти. Онтон бэбит көрөбүт бу арасыйда таһымыгар бирин ырыага сүлдә улахан внимание урулар. Арас это конкурстар, арас проекттар, анда дидо таһымынан тохта политическая тоха тие, бар интрига тие баратур. Онан ыры бу улахан эме жоңго сабыдыла улаханын кеһи бу офистыва сайдытыгар бу кини суолталагын өддөтүлөр. Онан беги бу эми сахабы сиригер үрөк мине бу кийрен бу сахабы жонугар эми бу билиңи ырахан деп этепти бу ырына ырахан уларыйлар кемнеригер бу көмө болот күйүс көмө муну чапытын итиге туруктак болууга хасыңа эрелек болууга вот онан быйыл болгана культура министерстведе бу бетин бирекен таһаран турар ыягын бу шүбе бирис майда республика менен терехинери ыдыгаын же бу аңардас концерттери эле тери болбатахыт концерттер күн ай болалар брахник ай болалар юбилейдер ай онтон ырыага бехиге бу суолта биремит кини кимин тугун канныгын туох суолталагын туох оорулагын уну өйдүатакпыт ойлогин бу жүхү клубунан мен беги сылын ай кинеге таарыпт бастатан туран эде сахарыта камкардитети менен ден бул сахарыта бу кайдак сайддан кайдак таһаннанан бул күн бүгүнге жери келбитин кимнаак балдарын кимнаак туок канны кыргыттар ырыя ачылыр балдарын турунан кепсир жоонтон сылын айы бул ырыа күнү угунуна ден бул ырыаган аллах кохоннор суруюулар олоктор жылгалар тустарынан ыры күнү угунуна дейин эме таарбыппыт вот онтон жети кыра брошюралар эме такса тураллар саргыбыт сайынын жен ыры төлкөбүт ырата дейин жүрүскөн жүрүүтер тыына дейин бул ырын улахан бир журнал кинеге таарбыппыт эти ыры күнүн дураны дейин бул ата сахабы серигер ыры күнү кайдак бу камсанерде мана кимнак кытталары кимнак туок ситигини туок саганы туок проекттери моннотон бул биги билдер көстөр жоннор бут санаалара этийлере багалара кийбите моннотон бяат биля телевидениега ыры күнү угунуна дейин эти улахан передача бу икки кылаата таксыбыта оно эти катыланар быйыл да анан катылына жыйганыбын көстүө бул ырыа күнүн эми камытын сылын айы монотон сыл айы ырыа күнү болор ону сонун курдук передача курдук биги иннокенти слепсовтун устамытбыйылбуаа быйыл бир сонуммут жака бу ылыр омук кескиллях тен бу үчүгөй багы этийлях бул Кристофон Дмитриевич Уткин бул кини ырыага сыгынын ырыага суруюларын ырыаларын тугунан бүгүн биз студиядамактанабыөтөн ырыа күнүнөн ийине мияга делибит республикалык токтор бутерэхеңге барады көктөктү кыттарга ыңырабыт төмөн ыңырабыт